Jocko Robertsonin just ütles, et Flora domineeris terve mängu. Kas sa oled nõus? Jah, selles mõttes olen nõus täiesti, et ma arvan, kui vaadata pallivaldamisprotsente, siis neil oli tunduvalt rohkem. Aga selle poolest, et meie olime ikka ohtlikumad, et momenta suutsime luua ja õnneks olime väga head kaitses, et ei lasnud ka vastasel midagi eriti meie värava ees luua ja nagu ohtlike momente peaaegu ei olnudki neil. Kas see oligi nii-öelda teie plaan, et palli loovutamine kui selline anda pigem Flora kätte ja ise siis nii-öelda kiiremate rünnakutega nõelata? Ja sellist plaani otsaselt ei olnud. Tuleme mängule, ikka tahaks nagu palli valdada, nagu kontrollida mängu ja nautida. Ja. Aga vahest on vaja teha tööd ka, et lihtsalt neljas mäng kahe nädala jooksul ja kõik mehed käivad tööl. Täna pikk päev, tööpäev ka taga. Et see ilmselt andis ka tunde, et mingi hetk me saime aru, et parem on olla võib-olla natuke rohkem kaitses ja püüda momente konta rünnakutel. Neljas võit järjest ka teile pärast seda esimest kaotust 0-5 Nõmme Unitedile. Tundub, et olete teinud õiged järeldused. Ma loodan, et niimoodi ka jätkub, et võitudega saame edasi minna, et esimene suur kaotus oli kindlasti nagu väga valus soob, et pani kõik mõtlema ja ilmselt no, tegime nii tiimis väiksed muudatused kui ka selles, et iga üks muutis oma peas midagi, et sai aru, et niisama kui sa tuled meistriliigast, no, premiumliigast, siis ei tähenda, et siin esiliigas kõik lähevad laiali sinu ees. Kuidas praegu tunne on, kas selle meeskonnaga tõuset järgmiseks aastaks meistriliigasse tagasi? See on kindlasti eesmärk. Selge, aitäh sulle ja aitäh.